Hola, si todavía no nos conoces, somos Mati y Majo de Marcando Huellas y hoy te traemos uno de los parques de agua de Disney World y el parque de agua de Universal Studios. Además, en este video te vamos a estar contando qué vamos a estar sorteando y cómo podés ganarte el souvenir de nuestro viaje a Disney y Universal. Walt Disney World Resort tiene dos parques de agua, Typhoon Lagoon y Blizzard Beach. En esta oportunidad nosotros fuimos a Blizzard Beach. En el próximo viaje vamos a ir a Typhoon Lagoon, que no lo conocemos, y vamos a poder decirte cuál de los dos nos gustó más. Blizzard Beach es un complejo que tiene playas artificiales de arenas blancas que bordean dos piscinas gigantes. Además tiene varios toboganes de agua para tirarse solo o en grupo, o incluso para jugar carreras. Para el ascenso a los lugares más altos, de donde nacen los toboganes de más altura, lo podés hacer caminando o a través de la silla elevadora. Nosotros lo hicimos de las dos formas. Desde la silla, como su velocidad es lenta, se puede tener hermosas vistas del parque. Para subir caminando tenés la ventaja de no tener que hacer fila como con la silla. Pero lo que sí tenés que tener es mucha energía, ya que son muchos escalones. Cuando suban van a poder ver desde ahí que a sus costados se asoman la torre de Hollywood Tower Hotel de Hollywood Studios y la bola de Spaceship Earth de Epcot, que si no los vieron, acá arriba les dejamos los videos de los dos parques. Algo que tienen que saber es que si van en verano a Orlando van a conocer el famoso clima tropical, mucho calor y lluvias repentinas. Pero así como son repentinas, también son cortas, lo que no interrumpen ni impiden que disfrutes de los parques. Durante nuestra visita a Disney llovió todos los días un ratito, pero la verdad es que no nos impidió hacer ninguna atracción. El día que más llovió nos tocó en Blizzard Beach. Ni bien llegas a la cima, vas a tener 3 opciones de juego. Toboggan Racer. Esto es una carrera de aproximadamente 8 participantes donde cada uno tiene una colchoneta y se van a lanzar en su carril de agua cuando el cast member dé la orden. Es un recorrido en bajada recto. Snowstormer. Esta es otra carrera de a 3 competidores, donde también cada uno tiene su colchoneta. La largada la da un semáforo de luces rojas y verdes y el camino está lleno de curvas y contracurvas, terminando en una pileta de unos 50 centímetros de profundidad aproximadamente. Steamboat Sprint. Esta para nosotros es la mejor atracción. Es un gombón con capacidad para 4 a 6 personas según el tamaño. Se recorre en un tobogán que está lleno de curvas, contracurvas, subidas y bajadas. Hay que agarrarse bien y disfrutar, porque es divertidísima y para hacerla varias veces. Además de estos juegos, Blizzard Beach también tiene paseos que se hacen sobre un salvavidas, donde vas recorriendo todo el parque, pasando por cuevas, casas lanzaagua y cascadas. La profundidad máxima en los juegos es de 1,10 metros y hay un guardavidas cada 20 metros aproximadamente, lo que hace que tanto chicos como grandes puedan disfrutar con seguridad. Volcano Bay es el parque de agua de Universal. Tiene como particularidad que a la entrada te van a dar un tapu-tapu. ¿Y qué es un tapu-tapu? Un tapu-tapu es como un reloj que sirve para reservar tu lugar en una fila mientras no estás en ella. Para usarlo te acercás a los tótems que están por todo el parque. Elegís la atracción que querés y apoyás tu tapu-tapu. Tan simple como eso. Cuando sea tu turno de ir al juego, tu tapu-tapu va a vibrar para avisarte que vayas. Esto es buenísimo porque en verano hay juegos que pueden llegar a tener hasta 2 horas de demora.
Incluso si bajás la app de Universal y asociás una tarjeta de crédito, hasta podés usar el Tapu Tapu como medio de pago. Waturi Beach es la playa principal, con un volcán gigante en el medio, y lo bueno es que tiene olas artificiales de buen tamaño. A su alrededor están las playas con sillas y reposteras. También se puede alquilar el acceso de una cabaña individual o grupal por el día. El paseo que tiene Universal es buenísimo. Se hace con chalecos salvavidas y por las tardes deja de tener aguas tranquilas para empezar con olas que te dan velocidad e impulso mientras flotás alrededor del parque. Y si hay algo que nos dejó impresionados es que mientras caminábamos recorriendo el parque, entramos a una cueva y nos encontramos con el dios Waturi, que interactuó con nosotros. Habla con los que pasan por su casa, incluso a mí me retó por tocarle la cara. Hello. Hello, how are you? Fine, you? I'm wonderful. Wow. My name is Paul. I'm sitting in the volcano. My camera. Don't touch my face. Oh, sorry. That's all right. Everyone's lucky. I've seen. As soon as you tell someone not to touch it, everyone comes and touches your face. It's like a weird treat. Where are you from? Argentina. You're from Argentina. Is that Greek people in Argentina? Yeah. You don't know that you just walk up in the middle of the street, touch somebody in the face. You are awesome. I know, I'm awesome. Why do you keep touching my face? And Si te gusta el video y querés seguir compartiendo con nosotros, no te olvides de darle like y suscribirte haciendo clic en el botón de abajo o en nuestro logo que aparece al final. Volcano Bay tiene muchas atracciones, incluso una montaña rusa de agua, una caída por tobogán desde la cima del volcán y los toboganes gigantes con gomones grupales que son espectaculares. A diferencia de Disney, Universal no es tan abierto a las filmaciones, por eso cada vez que nos veían con la cámara nos hacían dejarla en un locker.
Y ahora sí, llegó el momento de anunciar el sorteo. En esta oportunidad les vamos a estar regalando una figura coleccionable de Star Wars original de Disney Parks. El sorteo lo vamos a realizar el 31 de agosto y para participar solo tenés que seguir los pasos que te dejamos acá arriba en el link. También te vamos a dejar el enlace en la descripción. Y al ganador o a la ganadora se lo vamos a enviar a su domicilio o a donde nos diga. Llegamos al final de nuestro video. No olvides darle like, dejarnos tu comentario, suscribirte y compartirlo. Recordá que vas a estar participando en nuestro primer sorteo. En el próximo video te vamos a estar contando sobre los parques temáticos de Universal Studios. Nos vemos en el próximo video.